lŏm kơ jih jang ayŏng amai adơi, laih ƀing găp găp iêng. Snăn kâo mơ̆ djŏ pô pơtô, kĭn djŏ khua pô pơtô mơh. Ƀiădah kâo ƀuh lu ayŏng amai adơi drơi anŭn ñu pia anŭn huĭ mpŭ kơ Ơi Adai snăk tơlơi ñu blŭ. Ƀiădah hlăm tơlơi ñu ngă anŭn ñu ƀu djŏ snăn ôh. Hlăm hdruôm hră ñu pia tơlơi Breng ñu tơlơi huĭ mpŭ kơ Ơi Adai jing akŏ kơ tơlơi thâo mĭn. Djŏ laih. Snăn hlăm Mathiơ ñu čih, tui si kâo ƀuh ñu čih hlăm Mathiơ kơdrêč 6 êlan 25 truh kơ êlan 31, ñu čih snei. Snăn kâo lač kơ diih đăm uêñ đei ôh kơ tơlơi hơdip diih, kơ ya diih srăng ƀơ̆ng huă amâodah mnăm, kăn uêñ đei rei kơ asei mlei diih, kơ ya diih srăng hơô. Amâo djŏ hĕ tơlơi hơdip yôm hĭn kơ mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, leh anăn asei mlei yôm hĭn kơ siam ao? Snăn êlan 31 ñu, snăn đăm diih uêñ đei ôh leh anăn lač, ya drei srăng ƀơ̆ng huă, amâodah ya drei srăng mnăm, amâodah ya drei srăng hơô. Anăn yơh akŏ tơlơi anai čang anai ñu pia akŏ tơlơi anăn drei rŭng răng Yuăn pia. Đe pia rŭng răng. Hlăm Yuăn pia lo lắng. Lo lắng, lo lắng và lo lắng. Lo lắng ăn sâu vào tâm trí chúng ta. Anai hĭn anăn arăng lač đaŏ hlăm hdruôm hră Ơi Adai arăng lač tăn lĕ pô lač tăn đaŏ kơ Ơi Adai anăn čang sĭt čang. Čang brei mtlaih mngăt huĭdah Ơi Adai hrăm hrơi tơl ala anai. Msĕ si ñu mngăt ñu krư̆ drei hlăm ênao pui dih, Yuăn pia địa ngục, amâodah âm phủ ñu mơdua hŏ. Snăn kâo ƀuh đa đa hlăm grăp guah ưm. Ayŏng amai adơi djă kơdŭng êsei, kơdŭng djăm. Nao mă bruă kơ kđeh. Anăn yơh tơlơi ñu lač anai, ñu lač anai tơlơi hơdip yôm hĭn. Snăn kâo ƀuh mnuih drei bất chấp tơlơi ruă duam, tơlơi mtŭk drak, kơ nao mă bruă kơnuă. Ƀiădah ih amâo mă bruă kơnuă ôh, tui si dôk tar Thái tar Mi anăn, ih amâo prăk tla pơ̆k sang ôh, tơdơi ôh. Ƀiădah ñu čih hlăm kơdrêč 6 êlan 34 ñu, bruă anai pioh hrơi anai, bruă mgi pioh hrơi mgi. Snăn đa ayŏng amai adơi hrơi kjuh, kĭn dơr rei, kơ Ơi Adai kkuh mpŭ rei. Leh đa đa anăn hrơi sa dua, tơlơi pơtrông sai, nah Jrai lĕ ñu pơgop, ƀu mâo pơgop đei. Snăn tơlơi đaŏ drei ñu ra luč yơh. Anăn Yuăn pia thần tượng. Djŏ thần tượng Yuăn ñu lač snei, tơdah ih kmăng mă bruă đei, duah kơ prăk đei, jing thần tượng ih jing prăk, ih tiŏ kơ prăk, ih ƀu đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Snăn Ơi Adai ñu pioh ti lăn ala anai sa hrơi dŭm, sa hrơi ñu pia 8 tiếng, một ngày một đêm là ñu pia anăn 24 tiếng. 1 giờ bao nhiêu? 1 giờ là 60 phút, 1 phút 60 giây. Một tuần 7 ngày. Hlăm anăn năm hrơi drei mă bruă, hrơi kjuh drei kkuh mpŭ kơ Ơi Adai. Leh anăn si ngă, Yuăn pia anăn tương giao. Tương giao anăn blŭ mbĭt hăng Ơi Adai. Hă. Snăn yơh. Drei amâo tập trung ôh kơ tơlơi bruă ñu pia anăn bruă kơ mngăt, ƀiă tập trung bruă kđeh. Thâo yơh. Ñu mơdua. Ih đaŏ, ih tlaih leh anăn. Ih đaŏ msĕ si ih đăng ký leh anăn. Hlăm mngăt ih. Ka tlaih ôh, msĕ si ñu đăng ký đôč. Mơ̆ng ih djai kah, ih tlaih mngăt ih kđeh ih. Ƀiădah hơdip anai, drei duah čem kđeh. Ƀiădah đăm wơr Ơi Adai ôh, đăm wơr ôh bruă. Tơlơi dlăng hră Ơi Adai. Msĕ si sa čô mnuih, ñu hrơi mgi ñu mâo tơlơi phỏng vấn kơ đài Á Châu amâodah phỏng vấn bruă, mă bruă anai dih. Ƀiădah anăn ñu ƀu rŭng răng ôh, tơmâo tuần tê. Ñu ƀu rŭng răng ôh, ñu ƀu dlăng, ñu lač čih hồ sơ ñu lač, ñu ƀu quan tâm hồ sơ ôh. Ñu lač čih čang bruă anăn pioh kơ Ơi Adai. Mblŏh đến khi arăng êmuh ñu anăn phỏng vấn ñu anăn Ơi Adai trả lời ñu amâodah anăn ñu trả lời. Ƀuh, Ơi Adai brei leh ƀu kŏ drei, kŏ dlô drei. Drei lač pioh Ơi Adai mơh. Klĕ pioh Ơi Adai snei, klĕ pioh Ơi Adai. Msĕ si kâo điện nao kơ pơ̆k sang kâo ti ala dap kngư Tây Nguyên dih, djuai ana kâo ayŏng adơi kâo ti dih. Ƀiădah mơ̆ng anăn msĕ si mâo klei truh tưl hlăm ƀuôn sang mơi. Amâodah klei blah ngă. Snăn yơh jing kâo amâo dưi truh ôh. Kâo gọi điện thoại amâo dưi ôh, tơdah mạng ƀu mâo mạng lŏ ôh, čih pê leh điện thoại. Snăn kâo čŏng kơ ŭt pioh mông, wah lač tui si ñu čih Philip kơdrêč 6 êlan 4. Sorry. Philip kơdrêč 4 êlan 6. Wơ̆t kơ Pêtrôs. 1 Pêtrôs kơdrêč 5 êlan 7. Snăn ñu pia anăn klei čiăng Aê Diê anei, Aê Diê čiăng anăn. Aê Diê čiăng ñu pia mnơ̆ng ƀơ̆ng Aê Diê anei, klei ngă tui Aê Diê ñu čih hlăm Yêrêmi kơdrêč 15 êlan 16. Hlăm klei Yuăn là khi con khám phá được lời Chúa, con đã ăn nuốt rồi. Lời Chúa là niềm hoan hỷ của con và là vui thích của linh hồn con, vì con được mang tên Chúa, lạy Chúa hằng hữu Đức Chúa Trời vạn quân. Tức là mơnơ̆ng ƀơ̆ng. Mơnơ̆ng ƀơ̆ng anŭn yơh jing tơlơi Ơi Adai blŭ. Ƀu tŭm dlông hră, dlăng hră Ơi Adai blŭ ôh, blŭ mă kơtač anai đôč, ih kơ ngao đôč. Tơlơi anŭn hoàn toàn djơ̆ ôh. Snăn ƀu tơƀuh anŭn ñu mâo dua bản dịch. Bản dịch 2010 mơ̆ đa bản dịch, ñu sĕ si anŭn, Kinh Thánh Hiện Đại ñu čih snei: Khi con khám phá được lời Chúa, con đã ăn nuốt lời, ăn nuốt ñu pia anŭn rồi. Pơ 2010 ñu laĭ, gặp được lời Ngài, con đã ăn nuốt rồi. Tức là drơi ăn nuốt anŭn drơi blŭ, drơi dlăng tơlơi Ơi Adai blŭ, snăn ñu pia ăn nuốt. Snăn čih čang ayŏng adơi drơi anŭn, laĭ tơ̆n, đaŏ kơ Ơi Adai, huĭ mpŭ kơ Ơi Adai. Ƀiădah anŭn kơ ƀuh anŭn huĭ mpŭ kơ Ơi Adai mơ̆n, ƀiădah ƀu dlăng hră Ơi Adai ôh. Ƀu hưn tơlơi mơ̆ng mrang Ơi Adai ôh. Tui si ñu čih lu mta hră ñu laĭ. Hlăm Pêtrôs. Hlăm Pêtrôs ñu laĭ anŭn. Hlăm Phi-e-rơ ñu laĭ. Kơdrêč 5, ñu laĭ 8. Hlăm Yuan ñu laĭ, Chúa không chậm trễ về lời hứa của Ngài như mọi người nghĩ đâu, mà Chúa ñu pia anŭn, msĕ si Yuan pia anŭn, ñu mdrŏng hăng tơlơi khăp. Anai drơi dlăng, drơi pŏk hlăm dlăng tơlơi Pêtrôs ñu čih. Ñu čih snei. Hlăm ñu pia anŭn Yuan pia Phi-e-rơ nhất, đoạn 5 câu 8, câu 9. Phi-e-rơ nhất, đoạn 5 câu 8 và câu 9. Tui anai. Anai čih, sorry. 2 Phi-e-rơ. 2 Phi-e-rơ. Kơdrêč 3. Lăn 9. Sorry. Lăt 2 Phi-e-rơ kơdrêč 3 lăn 9 ñu čih snei: Chúa không chậm trễ về lời hứa của Ngài như một số người nghĩ đâu, nhưng Ngài kiên nhẫn đối với anh em, ñu laĭ, không muốn một người nào chết mất mà muốn mọi người phải ăn năn. Trước khi Chúa trở lại và trong khi Chúa trở lại và sau khi Chúa trở lại. Trước khi Chúa trở lại, chúng ta phải ăn năn. Kơhma̱l tơlơi soh, hlơi pô kơ đaŏ Ơi Adai, đaŏ Ơi Adai. Hlơi pô đaŏ Ơi Adai lĕ hmâo hưn tơlơi mơ̆ng mrang jăk ôh, ih kơhma̱l tơlơi soh mơ̆n. Bloh ñu hrơi anŭn gleh. Lĕ trong khi Chúa trở lại, ñu tui si ñu čih hlăm tơlơi ƀiădah ñu laĭ tơ̆n ñu sẽ mau chóng đem phần thưởng cho mọi người chúng ta, tùy theo công việc chúng ta làm. Tui si ñu kơ ƀuh anŭn čih tơlơi ƀiădah kơdrêč 22. Êlan 12 anai ñu. Lăn blan. Djơ̆ laih. Tơlơi ƀiădah kơdrêč 22 êlan 12. Nay ta đến mau chóng đem phần thưởng cho theo ta, để thưởng cho mọi người tùy theo việc họ làm. Snăn ih bruă mơ̆n anai. Tơdah ih mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, ih ƀu đaŏ kơ ñu ôh, ih srăng mŭt war apui. Ih đaŏ kơ ñu, ih gưt kơ ñu, ih hlue ñu, ih dlăng hră mơar ñu, ih hưn tơlơi mơ̆ng mrang, ih srăng mâo phần thưởng. Snăn yơh, ayŏng amai adơi. Kâo čang hưn tah kơ tơlơi anăk Đêga drơi đaŏ Ơi Adai, lĕ huĭ mpŭ kơ Ơi Adai ƀiădah mâo mâo dlăng hră Ơi Adai ôh. Laih anŭn mâo mâo hmư̆ ôh tơlơi Ơi Adai ñu pia phán, Yuan pia, laĭ tơ̆n, hmư̆ kơ mơnuih mơkăn, hmư̆ mă đeh. Hmư̆ mă mơnuih mrâo brơi mơdih anŭn, mâo mâo tơm găn tơlơi hrăm hră mơar, tơlơi Ơi Adai blŭ ôh. Ñu laĭ tơ̆n, pô anŭn laĭ sĭt, mâo mâo sĭt ôh, ñu čih čih laih. Ih thâo sa rum hră Ơi Adai ñu mâo hai phần Yuan pia. Phần Cựu Ước và phần Tân Ước. Phần Cựu Ước ñu mâo 39 sách, phần Tân Ước ñu mâo 27 sách, tổng cộng là bao nhiêu? Là 66 sách. Hlăm anŭn dŭm, hlăm anŭn ñu pia anŭn tác giả, 40 tác giả. Thời gian ñu viết Kinh Thánh 1400 đến 1500 năm. Hlăm anŭn 11.000 mấy trăm câu. Laih anŭn 1.000 mấy trăm từ lŏ. Ñu mâo từ mâo câu lŏ phân đoạn, ƀu djơ̆ drơi ƀuh phân đoạn. Snăn ayŏng amai adơi drơi kơ gir dlăng tơlơi Ơi Adai blŭ. Drơi dlăng lăng tơlơi sự kiện Yuan pia tơlơi truh tơlơi lăn anai. Ñu čih djơ̆ čŏng tơlơi Ơi Adai blŭ čih. Ih mâo djơ̆ ôh, ih hmư̆ msăp mơnuih dih. Ñu pia nhà tiên tri anŭn, tiên tri arăng gơ̆ tiên tri dih. Arăng vừa tiên tri mà vừa giáo sư tiến sĩ, vừa trình độ văn hóa. Drơi mơ̆ hmư̆ brơi mơdih anŭn tơlơi blŭ arăng mâo djơ̆ ôh anŭn đĭ dlông dê trŭng tơlơi lăn ala. Laih anŭn hưn dah lĕ phung mă bruă Ênôk. Laih phung mă bruă Abraham, phung anai phung adih ding buăl Ơi Adai dŏ ƀơi. Tơm hră Ơi Adai čih laih. Ih hmư̆ tui tơdih. Snăn 100 lần nghe Yuan không bằng một lần thấy. Snăn ayŏng amai adơi, drơi brơi drơi huĭ mpŭ kơ Ơi Adai, đaŏ Ơi Adai, dlăng hră Ơi Adai, lĕ hưn tơlơi mrâo mrang jăk. Tơlơi mrâo mrang jăk kơ anai. Hưn tơlơi mrâo mrang jăk kơ bruă anăk Đêga drơi anai. Hưn tơlơi mrâo mrang jăk kơ bruă anăk Đêga drơi. Si ñu jing tơnap anai. Hưn tơlơi mrâo mrang jăk kơ tơlơi kơnuk kơna cộng sản tơjuă ngă sat anăk Đêga drơi. Snăn anai rơpia hưn tơlơi mrâo mrang jăk. Snăn mông jih laih, kâo bơni laĭ jăk lu. Tui lu kơ anai pioh hŭp prŏh yơh.